Я в мир удивительный этот пришел Отваге и правде учиться. Единственный друг, дорогой комсомол, Ты можешь на нас положиться. Мы пройдем сквозь шторм и дым, Станет небо голубым. Не расстанусь с комсомолом, Буду вечно молодым. Не расстанусь с комсомолом, Буду вечно молодым. Грядущие дни, как во все времена, Недобрым метелем кружится. Родная моя, дорогая страна, Ты можешь на нас положиться. Мы пройдем сквозь шторм и дым, Станет небо голубым. Не расстанусь с комсомолом, Буду вечно молодым. Не расстанусь с комсомолом, Буду вечно молодым. Комсомол ыччаттара диэн бу мэлдьи үлэҕэ, мэлдьи бастакы сылдьар ыччаттар буолаллар. Кинини мэлдьи инники кирбиигэ сылдьар мэлдьи премьер биэрэр буолаллар. Билигин мин эһигини билсиһиннэриэхпин баҕарабын алтын сыллар комсомолкаларын кытары. Билсэн кэбиһэбит биһиги биир сир биир нэһилиэкпит ытыктабыллаах киһитин кытары бары билэр, убаастыыр киһибит Ирина Семеновна Шадринова буолар. Мин кини хаһан бу комсомолга киирбитин туһунан ыйыталаһыахпын баҕарабын уонна хайдах ылаллар этэ олусахха комсомолга бэйэм бу комсомолга сылдьыбыт сылларым тустарынан биһиэхэ кэпсиириҥ буоллар. Оттон комсомолга мин алтыан сыллаахха хороҕо дояркалыы сылдьан киирбитим. Биэһуон сэттэ сыллаахтан хопкуос буолбутугар сразу үлэлээбитим. Тарбыйах көрөрүнэн, үүт эрийэринэн дьарыгырбытым. Онтон дояркалыыһыбын, көрдөрүүлээх үлэҕэ барабын диэммин барбытым. Онтон ол алтыан сыллаахха комсомол күнүн бэлиэтээһин бу хаҥа туох тахсыбыта ыйаах бу алтынньы сүүрбэ күнүгэр комсомол күнэ буоллун диэн ол кэмҥэ түбэһиннэрэн миигин торжественно секретарым Уйба Алексеевич Павлов этэ ол туох отто торжественно уопсай мунньахха ылбыта Ол ылбытын кэнниттэн райкомҥа райкомолга киирбиппит. Райкомолга киирэн баран бирээмин хаппаллыбыраспыт онно Романова Маруся диэнниин киирбиппит. Кини интеллигент этэ, мин буолла дояркабын. Ол киирэн бараммыт дьэ боппуруос бөҕө хаһан иэс буоларый, халамтаҕыта аата кимий, обком секретара кимий, обкомол секретара кимий, ааттарын полностью этиэхтээххин, министргит аата кимий, обхозка дириэктэрин аата кимий диэн чаһы курдук бука барытын. Онтон ол хахтарга туох били тас балаһыанньа туһунан эмиэ ыйыталлар. Ол иһин куттанаҥҥын дьэ хаһыаты аахта аах буолаҕын даҕаны өйгүттэн көтөн хаалар. Ону киирэн баран оттон муох-махалта эппиэттээбиппит. Онно туох эрэ замечание биэрбиттэрэ, онтон ылылынныҥ диэбиттэрэ. Онтон дьэ үөрэн-көтөн тахсан, оттон дьэ эмиэ үлэлээн киирэн бардахым дии дояркабар. Онтон ол үлэлии сылдьан ити 66 сыллаахха туохха конференция буолбута, комсомол конференцията республикаҕа дьэ онно бараҕын уонна бу комсомольскай международнай комсомольскай международнай спутник лааҕыр аһыллыбыт ол онно дьэ бастакыннан бараҕын дьэ һуу-һаа диэбиттэрэ ону ынах төрөтө сылдьаҥҥын дьэ оччолорго ынах эрдэ төрүүр ынах эрдэ төрөтүҥ туохха ахсынньыга онтон тохсунньуга оччоҕо үүт ыанар диэн буолар ол иһин ол эрдэ төрүүр ынаххын төрөтө сырыттахпына дьэ ол киирэн Прокопий Иванович Уаров дьээн хоҕуруу бараҕын уонна таарычча ол конференцияҕа сылдьаҕын чэ һуу-һаа. Диэн хууннарбаккалар да хайаабакка да оттон дьэ илдьэ барардахтара этэ. Ол Дьокуускай иҥин диэни мин билбэппин, Хөмүлүөккэ хайдах да олорорбун эмиэ куттанабын. Онтон ол билиэккин дьэ быраҕаҕын, хомсомуолскай билиэти, бартыынай билиэти ыраах границата оттон ол туохатын соҕуруу иҥин барар киһи билиэккин быраҕан сейпэҕэ туттаран бараҕын. Ол бар дьэ оннук бырахтым улахан дьэ ити билиэппин. Ол быраҕан баран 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 Нүөмэрэ суруллубатах, оо дьэ онно обкомолга барама о проблемата. Дьэ онно сүүрүү-көтүү, райкомоллар сүүрүү-көтүү, эмиэ Прокопий Иванович эрэйдээх дьэ сүүр да сүүр буолла. Дьэ ханна уурбуккунуй, туохха туттарбыккыный, ото сиэйпэҕэ уурбутум дьэ оннук, маннык диэм нүөмэрин отой билбэппин. Ол онтон онно райкомолбут секретаря ким Попов Леонид Васильевич онно баран турар да оттон мөк Төмөк ону эһиги оннук гыныҥ диэбиккит буолбат дуо диэммин эмиэ мөккүһэн көрө сатаатым да хаҥардыбатылар. Онтон дьэ ол һуу-һаа буоламмыт дьэ ол билиэппит нүөмэрин ыллыбыт, Антон билиэппит ол Дьокуускайга айаннаан кэллэ. Ол кэлбитин кэннэ дьэ обкомолга учуокка тураммыт ол 12 буоламмыт 12 туохтан Абыйтан икки делегация баар этэ. Уонна олор бары биирдии делегация буоламмыт ити Абый кыыһа Климовская, Калининская диэн кыыс баһылыктаах дьэ барар буоллубут. Рекомендациябытын туох баар анкетабытын барытын толорон туоҕа аҕытыы дьэ дояркалыы бытэҥин диэн бука бары кинилэр сорохтор хаҕыл иитээччи, кыыл иитээччилэр Уонна оҕуруокка үлэлээччилэр, үчүгэй дояркалар, хата сопхуос уордьаннаах доярка Решетникова Зоя Иннокентьевна диэн кыргыттар чүөчэлэр, кинилэр кыргыттар буолан барбыппыт. Онтон ол дьайаннаан тиийбиппит туохха этэ февраль бүтүүтэ кулун тутар туоҕу ахсыс Маарты дьахтар күнүн иҥин онно ылбыппыт. Уонна Сэбиэскэй Армия күнүн эмиэ онно ылбыппыт. Онно 118 омук мустаммыт ол Крым хаамай ээ туох Черное море хаамай кытыытыгар турар этэ. Ол дьиэбит. Оттон ким буоллаҕына Артек ити буоллаҕына тэйиччи манныгын кучах иһин курдукка турар этэ. Онтон онно дьаһах оҕолоро туохтаан горнаан иҥин ааһаллар, ол туохтары кытта Артек оҕолорун кытта. Онно ол быыһыгар курорка сытар оҕолор бааллар быһыылаах этэ. Онно тиийэн бараммыт оттон дьэ учуокка тураммыт эмиэ тус-туспаттан түөттии буолан туохха биир бары бииргэ кэриэтэ чугас-чугас олорбуппут хоско. Күн холоҥ уһуах, онно баран бараҥҥын, дьэ ол үүрэҕиҥ сарсыарда иһэрээккэ, киэһэ утуйаары эмиэ иһэрээккэ, дьэ ол мероприятиелэрэ бөҕө, үҥкүүлэрэ, концертара бүппэт, ону кытта көрсүһүү, маны кытта көрсүһүү, байыаннайдар эҥиннэри кытта көрсүһэллэр. Онно таһан бассан иһэр буоллаҕа. Онно туохха муораҕа оҕолор туохха сөтүөлүүллэр этэ бассыайыҥҥа. Ээ мин барбат этим, тымныйыам диэммин. Онтон кэлэн баран оттон дьэ эмиэ күүрүүлээх үлэҕэ дьэ былааҥҥын булгу толороҕун диэн ону кургуом ааҕан ынахха лабыччы баччы ыытыатахпына быйга туолуо бачча ыатахпына диэн ити хуоттааммын ыыр этим. Оннук гынаммын оттон эмиэ ол сыл кэлэн былааммын толорбутум. Онтон кэлэн баран оттон алтыы сэттэ сыллаахха уонна ол ол иннин ити комсомольскай путевканнан ити оҕолор үлэлии кэлэллэр этэ. Хороҕо Тойбохойтон икки уол кэлбитэ. Хунтаар орто оскуолатын бүтэрбит ити Александра Игнатьева Петрова Евдокия Тарасовна диэн кыргыттар тиийэн кэлбиттэрэ. Ол кэлэн баран отто кинилэр бары ыал буолан хаалан хаалбыттара. Ол биир уол Уйбанов Бииктэр, Халдаап Бииктэр диэн киһибит ол үрдүк үөрэххэ барбыта. Уонна ол баран баран кини университекка үлэлээбитэ. Уонна ол кэмнэргэ хомсомуолга ылыаттан дьэ кытаанах. Куттал куттанааргытан атыны билбэккин, мөҥүллэртэн атыны билбэккин. Комсомол инники буолуохтаах дииллэр. Ол иһин дьэ ол онно ким да бэлэмигэр олорбоккун, барытын бэйэҥ маскын бэйэҥ мастанаҕын. Ойууртан тыраахтырынан мас тиэйэн аҕаллахта ону мастанаҕын, уугун хааргын бэйэҥ булунаҕын, бэйэҥ дьиэҕэр уопсайга олороҕун. Бу кэлиҥҥи курдук ол барыта бэлэмҥэ олорбот этибит. Ону ким даҕаны ыарыҕырҕааппат, тоһо курдук сыдьаан онтон кулуупка бараан киэһэ киинэҕэ. Уонна куруһуоктар диэн үлэлииллэр этэ. Ленинскэй зачет, экономическэй куруһуок уонна туаҕа суох оттон ыччаттар үөрэнэллэр экономическэй куруһуокка уонна полит куруһуок диэн онно баартыйалаахтар иҥин дьөрдүкүлэр үөрэнэллэр. Партия историятын үөрэтэллэр политкуруһуокка экономическайга буоллаан наар олох хайдан иһэрин туох дьэ ол биир киилэ эт биир киилэ үүт төһө устуойумаска турарын ону дьэ боруоста дуоскаҕа хуоттыы-хуоттыы ону үөрэтэллэр утуктуу олороҥҥун ардыгар эмиэ мөҥүллээн уонна Ленинскэй зачет диэҥҥэ буоллаҕына хаҥа тахсыбыт хомсом оскуоланы бүтэрэн таххыбыт оҕолорго дьэ ол халамтаны бүтүннүүтүн билэр гына барытын үөрэтэн барытын олох өйдүүр гына үөрэтэннэр таһаараллар этэ. Онно ити тугунан иҥин ити Эбдикиэһэ миэнэбинэ Дьөгүөр Хабырыылабыс үлэлээбиттэрэ. Итинниктэргэ дьэ барытыгар кинилэр ол пропагандист иҥин курдук дьэ үлэлээтилэр. Онон онтон үс сыл баран хайдах мин үөрэн иһиппин дуу диэммин манна туохха арай сэбиэт председателэ баарыгар сэбиэт сиэссийэтигэр киирэн баран мин үөрэнэ барабын диэммин тыл көтөхпүтүм. Онно дьэ ол ким Баһылайап ким диэн арай сэбиэт председателэ истэн ыларыма чэ сөп үөрэнэ бар бу киһини ыытыҥ диэтэ. Ону Бүөтүр Көстөкүүнэбис миэстэ суох бүппүтүн киэннэ итэҕин диэбитэ. Онтон дьэ кини лично кэпсэтэн Бүөтүр Көстөкүүнэбис паркома секретара дьэ лично үөрэххэ ыытта. Ол ыытан баран оттон дьэ кэлбитим киэннэ хата миигиннээҕэр кини ордук үөрдэ. Киирэр эбиккин үөрэххэ 11 сыл дояркалаан бараҥҥын дьэ бу бараҕан баран хата экзамеҥҥын хайдах тут оттоһо гэри хахалыы иҥин барытын ыйытан этэн биэрдим ахсааммын буоллаҕына оттотугар дылы хуоттаатым иҥин диэн эттэҕим дии. Ону үһү туруор үһү туруор диэммин ол преподавателларын көрдөстүм. Эдэр университет киһитэ кэлэн туппутун ону эн биһиэхэ иккини туруоран туга барыныаҥ баарай онон үһү туруор биһиги ол кэнниттэн үөрэниэхпит эйиэхэ мэктиэлиибит диэн оҕонньоттордуун көрдөһөммүт үһү туруортардахпыт онон экзамеммытын туттаран хата нуучча тылыгар үһү биэрдэ ол курдук оттон үөрэнэн кэлэн баран дьэ бу һэттуон һэттуон биир сыллардаахха туохха эргэ отделениетыгар маҥнайгы үһүөх комсомольскай тэрилтэтин ол дьэһэ киритээри буолан көр диэн ити Дьөгүөр Хабырыылабыс управляющай Тимофей Григорьевич Наһаарап партийнай тэрилтэһэ киритээрэ Евдокия Миэнэбинэ буоллаҕына зоотехник дьэ олор инньэ диэн эппиттэригэр Туукыныахпын мин һуруксута суохпун отой, былыргаттан төрүкү, онон дьэ тугу да сатаабаппын диэммин аккаастыы сатаабытым. Онтон ол буолбутум. Онно бу 44 хомсомуол чилиэнэ баар этэ. Тус-туспа толоон иҥин хоро биригээдэтэ диэннэр барытын арааран дьэ онно группа тэрийэҕин. Уонна сүүрбэ ыччат баар этэ. Олортон дьэ барытын ол тыраахтырыыһынан туоха хонууга бачча ыччат үлэлиир, бачча хомсомуол үлэлиир пиэрмэҕэ ыччат сүөһүгэ 10 бырыһыана хомсомуолтан үлэлиэхтээх, үүт ыаһыныгар 20 бырыһыана хомсомуол буолуохтаах диэн барыта былаан. Оннук үлэлээн кэлбиттэрэ. Онтон баартыйа 24 сийиэһэ буолар чиэһигэр дьэ ол онно туох событие буоларый онно барытыгар дьэ баартыйа сийиэһэ онто-манта диэннэр барытын көрдөрө дьэ онно барытыгар эбэһээстибэ ылыннараҥҥын. Дьэ уонна Ленинскэй зачет үчүгэйдик туттарыахтааххыт диэҥҥин кэрийэ сылдьаҥҥын дьэ били хомсомуолларгын кытта кэпсэтэҕин тылгынан уонна бэрээдэги кэстэ диэтэхтэринэ дьэ ол ону бараҥҥын эмиэ биир-биир кэпсэтэҕин итэрдэ киэһэ миэнэбинэ сүбэтинэн аматына хайдах гынабытый диэн уонна дьэ биир ити бу сэкиритээрдиир кэммэр ото күүс-көмө буолбут дьоннорум биригэдьиирим ити Александра Кирилловна Кондратьева кини мин Элгээйи ыалын отой билбэт этим дьэ оҕолору комсомольскай путевканнан таһаараарыгын ыалы кэрийэҕин ол онно буоллаҕына төрөппүттэрин кытта бастаан кэпсэтэҕин, онтон оҕоҕун кытта кэпсэтэҕин, онтон атын тэрилтэҕэ үлэлии сылдьар оҕону бараҥҥын ол тэрилтэттэн ылаҕын, ону кэпсэтэҕин. Дьэ онно Александра Кирилловна боруоста үтүөтэ өҥөтө элбэх. Кини билэр, биригэдьиир, барытын сүбэлиир. Ол дьиккиэн онтон биир-икки оҕону буллубут даҕаны хопкуос комитетигэр илдьэбит. Били комсомольскай бүрүйэҕэ көрдөрөн бараҥҥын комсомольскай путевка биэрдэрэҕин уонна дьэ ол хороҕо таһаараҕын, дьуоҕалаахха илдьэҕин, толооҥҥо илдьэҕин. Онно туох хороҕо оһуобунасты киһи отой тиийбэт этэ. Хорону кэлин били оҕолору кыра буолан ыаллар бары көһөн киирэн хаалбыттара уонна ыччаттара бары атын сиргэ бараалан ньигинэн хороҕо үксүн Бэлгээйи оҕолоро тахсан, онуһу бүтэрбит оҕолор тахсан үлэлээбиттэрэ. Ол онно комсомольскай путевканнан иккилии сыл, үстүү сыл үлэлээн киирэллэр. Дьэ онно би төрөппүттэр үчүгэйдэрин, сорохторо дьэ наһаа үөрэллэр, үбэлииллэр. Онно таҥастары үгэн тахсаллар, чаакыларын тутан таххаллар. Ким да бэлэм ол казеннай ас таҥас хуах барытын бэйэлэрэ булан талан аһыыллар. Дьэ үлэлээн-хамнаан оннук үлэни кытта тэҥҥэ сылдьыбыттара. Ол туора маарга буолан наар уолаттары үлэлэттибит. Ким Епрема Балёска, Түмэппиэйэп Туола Бокуонньук, Мэхиэй уонна Епремэп Леня уонна Итинник уолаттар дьэ тутуспутунан тахан хороҕо тахсаннар ол туорамаар диэҥҥэ комсомольскай пиэрмэ тэринэннэр хубай үөһү көрдүлэр. Онтон күһүнүн хубаччаларга бу оҕолорум халдаакка бардылар. Бу халдаакка барбыттарыгар дьэ эмиэ хос ыал кэрийдибит. Эмиэ дьэ онно ити Билиипэбэ Уоктя, Максимова Вика, Гуринова Туонньа Туонньа уонна ким этэй ити Өлүөскэ кэлин барбыта халдаакка хаалбыта чэ итинник онтон да атын оҕолору булан таһааран замена оҥоробут дьэ онно наһаа үксүн ардыгар хатыы сылдьаҕын массыына легковой эҥин диэн суох онон хатыы туох түбэһэр от тиэйилээх да тыраахтыр буоллун ол көстөрө баһыыба онно олоссоҥҥун иҥин дьэ баран кэлэн оннук сылдьабыт онон Александра Кирилловна оттон дьэ бэйэтигэр эмиэ оҕо булунар буоллаҕа ити кини эмиэ биригэдьиир киһитэ тиийбэт дьэ оһох ордук гынаммыт бу тукаайдаһан оттон дьэ үйэбитин моҕоон кэлбиппит үлэлээн Онон мин хубу түгэнинэн туһанаммын бэйэм бииргэ Элгээйим отделениетын халамтатыгар управляющай Иванов Дьөгүөр Хабырыылабыһы зоотехник Эбдэкийэһэ Миэнэбинэни, биригэдьиир Александра Кирилловнаны уонна онно ол бүрүйэккэ һэттуон һэттуон биир сыллаах комсомолецтарбын, үчүгэй тырахтарыыспын Валерий Игнатьевы Епрем Алексей Епремовы онтон да атын ахтыллыбатах комсомолларбын 44 чилиэммиттэн оттон дьэ төһөтө баара буолла олорбун ис сүрэхпиттэн бу комсомол 80 сылынан эҕэрдэлиибин уонна кинилэргэ уһун доруобуйаны дьоллоох олоҕу өссө үлэлэрин үчүгэйдик үлэлииллэригэр Бу комсомол күнүгэр аҕыһуоһылыгар эдэр хаастарын ханаан, эрчимнээх илиилэрин хайдах эрэ дьэ өрө көтөҕөн үөрэ көтө сылдьаллар. Эпириэмэ Бөлүөскэҕэ комсомол киин кэмитиэтиттэн знак баар буолуохтаах. Мин ону олох. Умнан кээспиппин туох знагы анаппыппытын ону ылбыта. Онно улахан анкетаны толоробуппут кини үчүгэй актыбыыс оҕо быһыытынан биллэр этэ. Онтун оттон дьэ сүтэрбэтэх буоллаҕына бу хомсомуол аҕыһыа сылынан отто ити хамыыһыйаҕа председатель эмэ Герасимовскийын көрдөрөрө буоллар үчүгэй буолуо этэ диэммин баҕа санаалаахпын. Онон хон үлэлээбит хомсомуолларбын оттон дьэ барыларын эҕэрдэлиибин. Ирина Семеновна эйигин эмиэ комсомол аҕыһын сылынан итиитигистингэ эҕэрдэлиибит, доруобай буол, дьоллоох буол. Уонна субуота кэлэҥҥин биһиги культурабыт дьиэтигэр бу комсомол аҕыһын сыллаах биэчэригэр кыттаргар ыҥырабыт. Ыалдьыттаан дуоһуйа сынньанан бараргар.